Here I am, sir. Ja, der Herr Sniper. Everybody ready! Oh Gott. Enemy panzers ahead! Fünf Panzer. Eimol noch speichern, dann nimmer. Ich hab's geahnt, dass was kommt. Das hab ich noch e bissel im Hinterkopf gehabt, dass es noch eine Überraschung gibt. It's my duty, sir. Allerdings eine Überraschung, nicht nach meinem Geschmack. Aber überhaupt nicht. I'm listening. Saddle up. Changing position. Oh Gott, die werden mich wieder erwischen. Understood, sir. Ja, das ist der Trick dabei. Panzer bekämpfen ohne Panzer. Sondern grad mit der Panzerfaust. Und ihr da? Soldier ready. Understood. Versteck dich, Mann. Your units are under attack. No! Scheiße. No! No! Pass auf, anderer Plan. Your orders, Commander? Der Plan war beschissen. Das heißt, die gehen da rein. Rifleman at your service, sir. Understood, sir. Geht mit raus. Rifleman at your service, sir. Also, wenn du mich fragst, das ist eine idiotische Mission. Da gegen fünf Panzer antreten musst und hast keine eigenen Panzer. Was hab ich denn eigentlich? Sieben Bazooka-Fighter, mehr hab ich nicht. Rifleman at your service, sir. Na Mann, nicht schauen, lauf! Your orders, Commander. Understood, sir. Ja, geht heute. Ready and willing. Scheiße, jetzt kommt der da her. Monkey kraut. Monkey kraut. Ja, so viel gibt es, ha? Scheiße. Wie zur Hölle schaff ich die, ha? Your orders, Commander? Bleib mir da vorn. Understood. Soldier ready. Ready for recon, sir. So let's do it. Ja, ja, zuerst ist er da gekommen, gell? Na, auf einmal ist er da herum gewesen. Here I am, sir. Ja, ich bleib mal da. Ich muss da verteidigen. Order received. I'm working on it, sir. Medic to commander. Ready for your commands. Here I am, sir. Pass uff, da hab ich noch Flammenwerfer, gell? Ja, doch, eben, der Jules kommt da hinten wieder. Ja, Jules, auf den da. Ready for your commands. Ready for your commands. Ja, du Hirn. Da sin mer. Ja, der is fort. Ja, schaut mal, der fahrt da hinten, oder? Scheiße. Here I am, sir. Moving! Ja, sag mal her, wie mach ich denn das? Ja, mit den Flammenwerfer. Moving to new checkpoint. Let me handle it. Einer muss noch da bleiben. Drei brauch ich. Your orders, Commander? Yes, Commander. Ja, das Blöde is, weil die Panzer wie die Wahnsinnigen schießen, gell? Wo der rennt davor? Closing in on position. Ja, so, mal her, ein Schuss, dann war er fort. Hat er mich gesehen schon, oder? Wie die Zeit. Your units are under attack. Ja, sind die Deppen rausgegangen. Ja gut, das war nix. Ja, bist du deppert, hä? Geh mal da vora. Oder? Ja, ich könnt die Panzer auch vorbeifahren lassen. Und dann greif ich das Ding an, hä? Closing in on target, sir. Könnte man eigentlich auch machen, oder? Ich komm da rum. On the double. I'm listening. Snipe those Krauts. Jawohl. Let's get things going. Speichern. Sniper at your service, sir. Let's get things going. Einen hab ich zerlegt, Gott sei Dank. Your orders, Commander. Was hab ich denn da? Ja, zweimal Panzerfaust, geht, da geht das schon. Let's get things going. Sneaking to position. Let's get things going. Ja, der Panzer, verpufft is er. So, wie schaut denn aus? On the move. Geh mal schnell umschauen. Da sind bestimmt noch drin, oder? Mol wetten. Let's go. Nik emol. Kein Schwein drin. Ah, do sind se. Snipe those Krauts. Ja, Sniper, schieß emol. Der is do. Saddle up. Sind grad Nazis. Kill 'em. Ja, und, der mag net. On the move. Hört das. Hört das. Er kannt ja eigentlich. Wo schießt denn ihr hin? Jetzt, wenn ich do viere stürm, ha, was sagst du denn dann? Mit meinem Sturmtrupp. Oh. Yes, Commander. Your units are under attack. Oh. Show me your face, Kraut. Your orders, Commander. Bazookas. Blasting their armor, sir. Kraut. Opening fire. Jawohl. Ready, sir. Ready and willing. Dodge this if you can, Jerry. Jawohl. What now, sir? Jetzt hab ich zwar einen Scout verloren, aber Ready to burn. Aber der zweite Panzer ist kaputt. Pass auf, Scout. Scout at your disposal, sir. Antreten. Need medical assistance? Das Sanitäter. Ja, steigen wir aus da. Understood. Herr Offizier, wirst befördert. Ein Kettenfahrzeug. Das war der Scout. Jetzt hab ich zwei Panzer zerstört. Und fünf wieder gehabt. Ein Glück, dass er keine Tiger hat. Your units are under attack. Ach so, ja, gut. Der schießt grad wie ein Wahnsinniger obi, gell, mit der Artillerie. Check das. Da hab ich ein Reparaturfahrzeug. Und da sind alle fit, ganz gut. Ja, da musst unbedingt einen Sanitäter reinwerfen. Weil sonst sind sie gleich fort. On my way then. Hey, Deppen. Scheiße, die von da oben. Wobei, scheiß da drauf. Ja, die werden sich wahrscheinlich das da unten wieder zurückerobern, oder? Sag ich mal. Medic to Commander! Let's get things going. As you wish, sir. Na, Freunde, geht mal in Deckung. Könnte sein, dass es gleich da unten scheppert. Let's go. Let's go. I'm listening. Wer grad e bissje da aufräumen vorn. Awaiting your orders. On the move. Du net. Scout at your disposal, sir. Wo bleibst du? On the move. Here I am, sir. This is your last breath, Jerry. Your flag has been captured. Ja, und? You've been defeated. Scheiße, gescheitert. Wart einmal. Meine letzte Speicherung. Was war denn das? Die, oder? Waiting for your orders. Ja, wenn die Deppen runnerfahren. Das is gut. Your units are under attack. Oh. Außer Kontrolle. Ja, das war der Herr Flammenwerfer. Saddle up. Ja, das war Nummer 3. Any orders? I'm here, sir. Im Moment schaut noch gut aus, gell? Man könnte eigentlich, wart einmal. Bazooka ready, sir. Moving to checkpoint. Könnte man noch welche ummi tun, oder? I'm all ears, sir. Waiting for your orders. Ummi do. Pass auf, zwei Bazooka. Need medical assistance? Moving, sir. Moving, sir. Ja, da is er. Und Sie schicke ich da rein. Ready, sir. Bazooka ready, sir. Your units are under attack. Kommen mit die Sniper daher. Opening fire. Ja, mein Sniper ist tot. Gunner running. No! Help! No! Ja, gut. Ja, das war schon mal nix. Sniper at your service, sir. I'm listening. Gunner running. Bazooka ready, sir. Yes, Commander. Flamethrower present, sir. Hab ich noch en Sanitäter? Schaut net so gut aus. Scheiße. Oida. Flammenwerfer. I'm all ears, sir. Gunner running. Er fahrt do hinten. Was hab ich denn do noch? Scouts. Moving to position, Commander. Medic to Commander. Ah, do warten se noch. Sanitäter. Ja, und jetzt? Victory is yours. Oida, ich hab's gschafft. Mein Gott, war des e Mission.